"Kanapa ale pukul dia? Sebenarnya apa yang ale lia? Ale pukul macam binatang, padahal dia yang jadikan ale manusia. Dia jadi tulang saat ale ilang tiang. Dia rela jadi gula par kas manis ale pung hati pait. Dia mau jadi ganap par kas lunas ale pung ganjil bait. Dia rela jadi garam par kas asin ale pung tawar hati. Dia rela jadi temaram par tutup ale pung luka batin. Kanapa musti palungku yang malayang? Bukankah cinta musti jadi sayap par bisa tarbang? Kanapa ale tandang dia kaya sampah? Apa ale su lupa sama sumpah, saling jaga dalam keadaan suka maupun duka? Dia pung bibir itu seng pantas jadi mera karna dara. Itu harusnya jadi jamuan par ciuman kudus di altar. Dia pung rusuk seng pantas ale kas bangka. Itu harusnya jadi dia tampa berlindung saat terluka. Pipi itu mustinya lahirkan senyuman, bukan jadi kolam par tampung aer mata. Mata itu mustinya kas pancar cahaya kehidupan, bukan kas sener tangisan. Ale seng barana dia, jadi jang biking marana dia. Inga akang."